Hættustig vegna óveðurs enn í gildi á Suður- og Austurlandi. Ljóst að tjónið mest á Austurlandi, þar sem enn hefur ekki tekist að leggja mat á umfangið vegna veðurhamsins. Há sjávarstaða ásamt miklu hvassviðri olli miklu tjóni á Oddeyri á Akureyri í gær. Eigandi verkstæðis segir sein viðbrögð hafa valdið 2 milljóna tjóni. Forstjóri Landsnets segir rafmagnsleysi sem varð á landinu í gær mun alvarlegra en í hvellinu miklu árið 2019. Orkumálaráðherra segir óásættanlegt að ekki búi allir landsmenn við orkuöryggi. Giorgia Meloni, líklegur næsti forsætisráðherra Ítalíu, sló hófsaman tón í sigurræði sinni í nótt. Bandalag hægri flokka sem hún leiðir virðist ætla að ná meiri hluta í báðum deildum ítalska þingsins. Þótt eplauppskeran sé undir meðallagi í haust, spáir eplabóndi á Akranesi góðum afrakstri að ári. Háuppskerutími epla þessar myndir. Gott kvöld. Mikið tjón varð í aftakaveðrinu sem gekk yfir Austurland. Tré rifnuðu upp með rótum og klæðningar fuku af húsum. Í Möðrudalsöræfum splundruðust rúður í bílum sem þar festust vegna veðurofsans. Hættustig almannavarna enn í gildi vegna veðurs á Austurlandi og Suðurlandi. Á Austfjörðum tjónið mest á Reyðarfirði og hér við mjóurar höfn við Reyðarfjörða sem Eimskip hefur aðstöðu stafn hússins hreinlega bara farin af og ljóst að þarf mikla krafta til. Hér við hliðina gámavagn á hliðinni og mikið gengið á. Það ekki hægt að hefja hreinsunastarf strax þar sem að það bara ennþá svo rosalega hvasst og menn eru að átta sig á tjóninu núna en hafa þó farið í ýmsar ástæðunir til að halda brakinu svona kyrru fyrir. En það ljóst að hér mikið verk fyrir höndum þegar lægir. Hvassviðrið skall á með miklum krafti á Reyðarfjörð þar sem tré rifnuðu upp með rótum og þakplötur og klæðningar fuku af húsum. Björgunarsveitir áttu fullt í fangi með að hemja eyðilegginguna en talið að tjónið hlaupi á tugum milljóna. Veðrið var litlu skárra á Seyðisfirði þar sem björgunarsveitin Ísólfur stóð í ströngu í dag. Hús og tré fengu að finna fyrir óveðrinu og ljóst að tjónið mikið. Náttúruhamfaratrygging Íslands mun koma og kanna aðstæður þegar veður leyfir. Nú klukkan 12 á hádegi og það enn bálkvast hér á Seyðisfirði og kviðurnar ná allt upp í 40 metra samkvæmt veðurstöð hér á bænum. Og mesta tjónið hérna á húsinu Angró sem féll saman í veðurofsanum í gær. Angróhúsið var byggt í lok 19. Aldar og stóð á svæði tækniminjasafns Austurlands. Væntanlega þetta bæði fjárhagslegt og menningarlegt tjón, en svo spurning hvað gerist. Ég held að hafa nú staðið til að fara með þetta eitthvað annað, en hérna vonum maður ekki bara að besta, það vont að tapa húsum. Manstu eftir svona veðri hérna áður? Ekki ég sjálfur, kannski svona það sem ég hef heyrt að þetta sé nú með í verra sem að hefur sést sko. Það kannski sambærilegast hjá okkur veður sem var hérna 2003-04, maður nú ekki alveg nákvæmlega árið, en þá fuku hérna skúrar og gluggar og menn og kerrur og alls konar. Þá var reyndar rólegra á fjörðunum í kringum okkur, en nú þetta náttúrulega búið að vera kolvitlust hérna bara allt Austurland. En það var ekki bara á fjörðunum sem veðrið lét finna fyrir sér. Tugir ferðamanna lentu í sjálfheldu á Möðrudalsöræfum. Þar náðu vindkviður 40 metrum á sekundu í gær með þeim afleiðingum að rúður splundruðust í fjölmörgum bílum þegar sandur og grjót fauk yfir vegi. Vilhjálmur Vernharðsson, staðarhaldari í fjalladýrð í Möðrudal, kom í samstarfi við björgunarsveitir 70 manns til aðstoðar sem sátu föst í bílum. Var fólkinu komið fyrir í gistirými á svæðinu meðan beðið var eftir að veðrinu slotaði. Það var líka mikið tjón á Oddeyri á Akureyri þegar sjór gekk á land. Í allan dag var fólk að bjarga verðmætum sem höfðu farið undir vatn. Hástreymi og mikið hvassviðri að norðan lögðust á eitt og sköpuðu hamfara ástand á Oddeyri hádegisbilið í gær. Það lýsi ég kannski ágætlega hvernig staðan var hérna í gær þó ég geti staðið hérna á hvítum strigaskóm í dag þá farin mættur hérna inn í hverfið. Já, það kannski ekki skrítið að faran hafi skola á land með að við það magn af sjó sem ruddist allt. Ein flottasta hjólabretta aðstæða landsins fór afar illa.
vorum sem sagt bara með námskeið með krökkum og hérna svo kemur einn og segir mér að það kom svolítið mikið vatn fyrir utan húsið. Ég held bara okay, kannski smá rigningu eitthvað pollar. Kemur hann eftir svona 10 mínútur aftur. Það eiginlega svolítið mikið vatn fyrir utan húsið. Þá fór ég að kíkti það var bara sem var út á sjó. Ertu tryggður fyrir þessu tjóni? Þetta sko utanaðkomandi vatn, ég held að maður sé aldrei tryggður fyrir því. En það einhverjir svona sjóðir, hamfarasjóðir og eitthvað svona dæmi. En ég segi, ég hef ekkert kynnt mér þetta en það. En svo maður bara að reyna að bjarga því sem við getum bjargað. Blikk og tækniþjónustan fór einnig illa út úr flóðinu í gær og þar voru menn og konur í óðaunna að bjarga verðmætum í dag. Það lína hér. Það flaut hérna bara alveg við brúnina. Þetta ekki lægsti parturinn á gólfinu, það hinum við vegginn. Hérna förum við 30 cm. Og þannig var staðan þegar við komst inn í gær? Já, þannig var staðan þegar ég að labba hérna inn. Geturðu slegið á tjónið sem að þið hafa orðið fyrir? Það hleypur á 20 milljóna, það alveg ljóst, það efni, það vélar og svo náttúrulega bara veggir og annað sem að eru ónýttir. Jónas segir að koma hefði mátt í veg fyrir tjónið. Okkur finnst viðbrögðum svona dálítið sein, það er engin sem vill taka ábyrgðin á því að grafa bara hérna út úr götunni eins og var svo gert. Ef að það hefur gert strax þá hefði bara vélarnar okkar sennilega sloppið. Er eitthvað sem hefði mátt gera öðruvísi? Starfsmenn sveitarfélagsins og Norðurorku brugðust hratt og örugglega við þegar þessar aðstæður komu upp og starfsfólk sveitarfélagsins var búið að vera á vaktinni frá því miðja síðustu nótt. Það má örugglega alltaf bregðast hraðar og betur við en það var metið þannig í gær að það væri verið að fara eftir öllum verkferlum. Hvað segir þú, Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur? Þetta er fordæmalaust og það bara svolítið eins og náttúran sé að öskra á okkur. Já, þetta er vissulega ákaflega erfitt veður í alla staði og miklu raukar í eins og við náttúrulega bara sjáum í fréttum. Mm-hmm. Veistu, hvað hefur látið undan í þessu veðri? Mm-hmm. Þetta er reyndar ekki, ef við hugsum út í það, hæsta kviðan í gær var 68 metrar á sekundu sem var í oddskarði, sko, en það er ekki, þetta er ekki hæsta kviða sem mælst hefur landinu, það var á gagniði fyrir einhverjum árum síðan, þannig að þetta er ekki alveg einstæmi, en hvort að það hefur verið skemmri eða lengri atburður eins og þessi. Mm-hmm. En þetta er ekki búið, þá kannski vonandi það versta sé yfirstaðið, en þá eru ennþá viðvaranir í gildi. Já, það er að fara slakna á þessu saman núna síðustu viðvaranir detta úr gildi núna bara seint í kvöld eða mellu við litið, þannig að nú við fer það nú að róast. Það er búið að vera, eins og kemur fram í fréttinni, búið að vera mjög hvasst áfram í dag. Og vindmælingar voru að sýna yfir 30 metrur á sekundu í meðalvind og kviður voru til dæmis í Hamarsfjörði að dansa í kringu 50 metrur á sekundu í dag. Þannig að þetta, þó hafið sljákað eitthvað á sig frá í gær, þá er þetta búið að vera mjög slæmt í dag. Já. Og svo er von á öðrum og annars konar skammti setna í vikunni? Já, við erum það er allt annars eðlis getur við sagt, sko, en við erum að horfa fram á rigninga, við erum á suðaustur og austurlandi, sem sé þegar við erum hallundur helgi og við erum alltaf að rigna þar nokkuð linnulaust og ég er bara örugglega töluvert á köflum þá fram yfir helgi, þannig að það er annað sem býður okkur það. Áfram svona aukar í veðrinu, en ekki svona mikið hvassveðri. Nei, ekki svona mikið hvassveðri. Sko. Þú fer betri verið í veðurfréttímanum, takk fyrir. Forstjóri Landsnets telur að grunn orsök þess að rafmagnskerfinu á hálfu landinu sló út megi rekja til hálfrar aldar gamallar byggðarlínu. Rafmagnsleysið nú hafi verið alvarlegra en árið 2019 því megin flutningskerfið hafi bilað að hluta. Orkumálaráðherra segir óásættanlegt að íbúar búi ekki við orku öryggi. Tvær truflanir virðast hafa hrundið af stað þeirri atburðarás sem gerði hálft landið rafmagnslaust í alltaf 3 klukkustundir í gær. Háspennubilun nálægt álverunni í Reyðarfirði og bilun á búnaði í álverunni sjálfu. Við búum við það að við erum með 50 ára gamla byggðalínu og hún þolir tiltölulega lítið og það er kannski grunn orsökin fyrir því hvers vegna kerfislunni varð að byggðalínan þoldi ekki álagið en auðvitað eru fleiri skýringar líka. Endurnýjun á byggðalínunni sem er flutningskerfi raforkunnar hringinum landið er hafin en mikið verk er enn óunnið. Já, við erum búin að byggja eina línu, Kröflulínu 3, sem tengir saman Fljótsdalsstöð og Kröflu. Tókum hann í notkun í fyrra. Núna á föstudaginn erum að víga Hólasandslínu, sem er annar áfangin, en síðan þarf að halda áfram alveg inn í Hvalfjörð. Margt hafi lært eftir ofsaveður og rafmagnsleysi 2019 að sögðu Guðmundar Inga, en rafmagnsleysi sem varð núna hafi verið af öðrum orsökum.
Þá brotnuðu tréstaurar í ofsaveðri en nú sló rafmagni út en línurnar skemmdust ekki. 2019 þá var það svæðisbundnu kerfin sem tóku út einstaka landshluta en meginflutningskerfið hélt að mestu leyti en núna var umfangið miklu stærra vegna þess að þarna varu truflanir í meginflutningskerfinu sjálfu og afleiðingar þess vegna ennþá umfangsmeiri heldur en í raun 2019. Þetta eru þetta graf alvarlegt mál og minnir okkur á það að við getum ekki tekið orku öryggi sem gefn. Við hefum kannski gert það og en það liggur fyrir að það verk að vinna því að þetta var kerfi að byggt upp að stærstum hluta fyrir mjög löngu síðan. Það er alveg ljóst að við munum þurfa á meiri orku að halda þegar við förum í orkuskiptin og við sættum okkur ekki við það að íbúar landsins sama hvar þeir eru og hversu margir í hverju sinni bú ekki við orku öryggi. Lögregla verst allra frétta af rannsók sakamáls þar sem tveir karlar á þrítugsaldri eru grunaður skipulagningu hryðjuverka. Samkvæmt upplýsingu fréttastofu var svo ákvörðun tekin hjá embætti ríkislögreglustjóra að veita engar upplýsingar fyrir ná upplýsingafundi sem stefnt að á miðvikudaginn. Þá verður tæp vika frá því að upplýst var málið á slíkum fundi. Tveir karlar á þrítugsaldri voru úrskurðaðir í gæsluvarðhald, annar í tvær vikur en hinn í viku. Lögmaður mannsins sem fékk lengri gæsluvarðhaldsúrskurðin sagði í samtali við fréttastofu að umbjóðandi hans neitaði sök og að hann hefði verið samstarfsfús. Hann segir manninn ekki tengjast öfgasamtökum og segist ekki vita hvaðan lögregla hafi fengið þær upplýsingar. Bandalag hægri flokka á Ítalíu virðist ætla að fá 44% atkvæði í kosningunum sem haldnar voru í gær og allar líkur eru á að Giorgia Meloni, leiðtogi bræðralags Ítalíu, verði næsti forsætisráðherra landsins í hægri sinniðustu ríkisstjórn Ítalíu frá lokum síðari heimstyrjaldar. Bræðralagið í bandalagi með Lega, flokki Matteos Salvini, sem tapaði reyndar talsverðu fylgi í gær og Forza Italia, flokki Silvios Berlusconi, sem stóð sig betur en margir höfðu búist við. Bræðralag Ítalíu af mörgum talin vera auka hægri flokkur, en í ávarpi sín í morgun sló Meloni hins vegar hófsaman tón og talaði eins og verðandi forsætisráðherra. Penso che la situazione nella quale l'Italia versa, la situazione nella quale versa l'Unione Europea, la situazione nella quale complessivamente, con la quale complessivamente dobbiamo confrontarci, sia una situazione particolarmente complessa che richiede, diciamo così, il contributo di tutti, che richiede un clima sereno, che richiede quel rispetto reciproco che è alla base del confronto in qualsiasi sistema democratico. E se saremo chiamati a governare questa nazione lo faremo per tutti. Og hingað kominn Michele Rebora, stjórnmálafræðingur sem hefur fylgst grannt með þessum kosningum. Meloni var nú þekkt fyrir allt annað en hófsum orð í kosningabaráttunni, svo hvað svona við annan tón þarna í síðustu ræðinni og þarna það svona eins og hún vildi sætta ólíkar fylkingar og sameina Ítali. Mun henni takast það? Það lítur að teljast ólíklegt. Ítölsk stjórnmál hafa lengi verið mjög skipt og þessu kosningar er ekki undantekning. En það ofan í þokkabót er kjörsókni lægsta sem hefur upplifað. Rétt 63% á meðaldali og sum staðar alveg niður í 50%. Þannig að það er allavega stór hluti Ítalía sem kaus hana sannarlega ekki. Já, mætti ekki að kjörstað. En hvað, hérna, hún leiðir bandalag hægri flokka og jafnvel öfga hægri flokka. Hvað skýrir þessa sveiflu til hægri í ítölskum stjórnmálum? Já, þessi snúning til hægri má kannski rekja til svona viðvarandi ástand, svona kreppu ástandi á Ítalíu, hefur verið svona lengi nýðusveifla í efnahagskerfinu og mikið straumur innflytjanda svona ákveði úrræðaleysi sem hefur reykt og óánægja með almennings með svör stjórnmálamanna. Þannig að það er kannski, það er einhver skýring. En það má búast við að ný stjórn taki svona við eftir nokkra vikur. Hver er heldur að verðið mestu breytingarnar og hvernig heldur samstarfið eða sambúðin við Evrópusambandi munu ganga? Já, það verður nokkur líklega breytingar í til dæmis í gagnvart innflytjendum og Meloni hefur boðað svona strangri stefnu með lokun landamæra og
gagnvært, og þetta mun örugglega vera líka tónin í Evrópu eða í samstarfi í Evrópusambandi. Það eiginlega enga líkur að Ítalía fari úr sambandinu, það náttúrulega eina stofnun þess og eina stóru ríkjum í sambandinu. En eins og verður örugglega öðruvísi samningsstöða gagnvært Evrópu og svona meira kannski áhrif á eða áhersla á þjóðríki. Þetta verður oft áður. Takk fyrir komin hingað í stúdíó, Mikaeli Rebora. Mín var ánægð. Þriggja daga þjóðarsorg hefur verið lýst yfir í Rússlandi eftir að 13 voru skotin til bana í skóla í borginni Isvik í miðhluta Rússlands í dag. Á meðal þeirra látnu eru 7 skólabörn og 6 fullorðnir. 21 særðist alvarlega í árásinni, byssumaðurinn fyrrum nemandi við skólan. Hann var í ból með hakakrossi framan á þegar hann ruddist inn og hóf skothríð. Hann svipti sig lífi áður en lögregla náði til hans. Þúsundir rússa hafa flúið undan herkvaðningu síðustu daga. Töluverður Erill var á landamærunum að Georgíu helgina. Herkvaðningunni er áfram mótmælt í Rússlandi. Konur voru í meirihluta í mótmælum í borginni Makhatskala í sjálfstjórnarlýðveldinu Dagestan í gær. Dagestan í suðurhluta Rússlands og þar ríkir mikil fátækt. Rússneskir fjölmiðlar sem hafa tekið saman dánartilkynningar hersins og flokkað eftir landshlutum halda því fram að mun fleiri karlar frá Dagestan hafi fallið á vígvellinum í Úkraínu en frá öðrum landshlutum. Fleiri en 100 voru handtekin í mótmælunum í Dagestan í gær og samkvæmt rússnesku mannréttindasamtökunum OFD Info hafa 2300 verið handtekin í mótmælum síðan forsetinn fyrirskipaði herkvaðningu 300.000 manna varaliðs í síðustu viku. Í dag birti rússneska varnarmálaráðuneytið þessar myndir af hermönnum sem hafa svarað kallinu. Ég считаю, что это долг каждого гражданина Российской Федерации поддержать тех ребят, которые находятся в данный момент на СВО и оказать им, как сказать, моральную, так и физическую поддержку. En þúsundir hafa líka forðað sér úr landi og töluverður Erill var á landamærunum að Georgíu helgina. Я испугался, что я не боялся, что меня отправят воевать, но я боялся, что в России станет гораздо хуже, станет меньше работы. Они думают, как прятаться, как уклоняться, как обходить стороной военкомат, как лишний раз не ходить по улице, как ни в коем случае там не заходить в метро с камерами, кто живет в городах побольше. Дело не в страхе, дело в неприязни всей этой ситуации. Мне очень неприятно, что там развязали эту всю историю. Мне действительно жаль наших, собственно говоря, братьев. У меня много родственников в Украине. Háuppskerutími epla þessar myndir. Afrakstur þessa árs undir meðalagi en eplabóndi á Akranesi, hann spáir því að næsta ár verði gjöfulla. Í bakgarði á Akranesi leynist einskonar gnægtarhorn móður náttúru þar sem má finna allskins ber, grænmeti og ávexti. Flest eru eplatrén. Jón Þóri Guðmundsson með hátt í 40 eplairki sem hann hefur ræktað í rúm 20 ár. Góðu árin gefa af sér upp undir 500 epli. Nú há uppskerutími. Út með sínist að þroskunatíminn sé svona nokkuð í meðalári eða þó að magnið sé tölvert minna heldur enn í góðum árum, kannski svona þriðungur helmingur að góðu ári. Rigningarsumarið í fyrra hafði áhrif á blóngun og þar með epla magnið sem fékkst að þessu sinni. Trén eru síðan farin að búa sig undir það næsta og blómknapparnir lofa góðu. Ég spáði góð ári á næsta ári og vonast til þess að það verði bara yfir meðalagi en það skýrist náttúrulega á næsta ári hvernig það verður og en undirbúningurinn sýnist mér að sé bara ágætur. Sumir myndu nú telja ómögulegt að rækta eplatré á Íslandi, það er ekki satt. Nei, það er ekkert ómögulegt, þetta kannski ekki draumaland eplatrés, ég reikna nú ekki með því, en það ýmislegt hægt ef að trén eru góð og staðsetningin vel valinn og eitthvað hugsað þau að þá hefur það sýnt sig að við erum bara heilmikla möguleika. Yrki af norrænum slóðum hafa reynst best. Og þau eru þetta nokkuð sem eru uppskjörumikil, það er til dæmis þessi tvö sem eru með hérna, þetta eru bæði norsk tré, norskar lokalsortir sem hafa verið ræktað lengi og
við sjáum að þetta að verða svona nokkuð þroska þegar þeir losna svona þokkalega af trénu, þá eru þau orðin þroskuð sko, ef maður þarf ekki að taka þau með miklum átökum. Viltu smaka? Já, takk. Þetta fínasta epli. Algjörlega, sætt og safaríkt. Hvað segir þú, Sigríður, hvað ætlaði að bjóða upp á í Kastljósinu kvöld? Já, við ætlum að halda áfram fjallum undir mikla óveður sem var á austanverðu landinu og fyrir norðan. Heyrum í íbúa Reyðafirði, en Reyðafirði virðist hafa verið það pláss sem var hvað verst úti. Tölum líka við trygginga sérfræðing frá Vís hversu svona auðvelt að fá þetta tjón bætt, hvort fólk fái yfirleitt tjón bætt í svona veðrum. Svo tölum líka fjallum öfgahópa á netinu og tala við danskan sérfræðing. Takk fyrir það mjög svo mikið Kastljósun sem hér strax að loknum íþróttum, en við ætlum að sjá hvað ber hæst í þeim í kvöld. Arnar Þór Viðarsson, landsliðsþjálfari í fótbolta, segir að leikurinn gegn Albaníu í þjóðadeildinni á morgun sé mikilvægur, þrátt fyrir að íslenska karlalandsliðið geti ekki komist upp deild. Holland og Króatía urðu í gærkvöld fyrstu liðin til að tryggja sér pláss í undanúrslitum þjóðadeildarinnar. Og Stjarnan gat komist upp fyrir Breiðablik í bestu deild kvenna í knattspyrnu með sigri á Þór Káa í kvöld. Við förum yfir þetta allt saman í íþróttafréttum hér á eftir. Og aðru kveðum ykkur rétt að renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Hættustig vegna óveðus enn í gildi á Suður- og Austurlandi. Ljóst að tjónið mest á Austurlandi þar sem enn hefur ekki tekist að leggja mat á umfangið vegna veðurhamsins. Há sjávarstað ásamt miklu hvassviðri, olli miklu tjónu og Oddeyri á Akureyri í gær. Eigandi verkstæði segir sein viðbrögð hafa valdið 20 milljóna tjóni. Forstjóri Landsnet segir rafmagnsleysi sem varð á landinu í gær mun alvarlegra en í hvellinu mikla árið 2019. Orkumálaráðherra segir óásættanlegt að ekki búi allir landsmenn við orku öryggi. Giorgia Meloni, líklegur næsti forsætisráðherra Ítalíu, sló hóf saman tón í sigurræði sinni í nótt. Bandalag hægri flokka sem hún leiðir virðist ætla að fá meirhluta í báðum deildum ítalska þingsins. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum og veðri og svo Kastljós. En næstu frétti verða hérna í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á vefnum okkar ru.is. En við segjum þetta gott að sinni verið sæl. Á rúf í kvöld. Jörðin séð úr geimnum, heimildaþáttaröð. Myndavélar í geimnum veita alveg nýtt sjónarhorn á lífið á jörðinni. Lea sænsk spennuþáttaröð unga konu sem dreymir heimsmeistaratitil í hnefaleikum